Mata upu e lua se fulu. O le taua masa Peniamina. Ona o atu le o le whanaunga uma Israelu. O ua whaaputupoto ina le whaaputupotonga ia Jehova i me sepa. E peise tangata e tōtasi. E pau mai tanu. E pau mai pere sepa. A tōma le nu o kiriata. Ua tutua ia li o le nu uma. O i tua inga uma o Israelu. I le whaaputupotonga o le nu o le atua. E whase la ua afe o tangata. O au e sawa vali e u whaipelu. Ua whaalongo le whanaunga Peniamina. Ua e le whanaunga Israelu i me sepa. Ona whai atu leo le whanaunga Israelu. Whai mai ia. Pena whape feo na whai o le nei mea leanga. Ua tali mai le tangata sa le vi. Le tane a le whawhine na whasia ua whape mai. Na alu atu i maa ua mala upalake i ki pea o Peniamina e moe ai. Ona tūlai mai le ia tea o tangata o ki pea. Ma lātou si o mai i ante au i le whale i le pō. Na lātou manatu e whasioti i ante au. A ola upalake, wa lātou whaleanga i ante ia. Wa oti ai. Ona utango atu le ila upalake, ma o upena i ante ia. Ma vatu ino umo le tofi o Israelu. A wawa lātou whaia le meleanga ma whai vale Israelu. Whauta, o auta umo le whanaunga Israelu. I nā filifili o outau i neiso o outau manatu. Ona tūlai leo nanu uma peise tangate o tuatasi o lo whapea. E le aluso tātou i lona whale ie. E le fo i atu so tātou i lona whale. Ao le nei. Tātou te whaia le mea nei ki pea. Tātou te whai le vili nise o ai ai. Tātou te whai tangata e toa se fulu aile toa se lau i tu ainga umo Israelu. Ma le toa se lau i le afe. Ma le afe aile se fulu afe. E whai me e ai ma le nuu. Ina ia whaia pe a o i lantou i ki pea o Peniamina. E tu sama le whai vale uma wa latou whaia Israelu. Sa whaaputuputu tangata umo Israelu e tau ma le a ai. O lo tangatasi i lantou peise tangata e tōtasi. O nā wina atu le i tu ainga o Israelu nisi tangata i ainga uma o Peniamina. O lo whaapea. O le ale nei mea leanga wa whaia e outou. O le nei, i nā tūma ia o nā tangata. O tangata ula wawale o lo i ki pea. Ni ia mātou whasioti ia i lātou. Ma tu ese aile leanga ia Israelu. Ai le mawhawhaile whanau ngā Peniamina o na whaalongo i le upua o lātou uso le whanau ngā Israelu. Aua whaapotopoto le whanau ngā Peniamina i ki pea mai o lātou a ai. Ne ia lātou o atu e tau ma le whanau ngā Israelu. O na Faitauina leo le whanau ngā Peniamina i le asoa i o lātou a ai. O afe lua fulu ma le ono ngā afe o tangata ua whaipelu. A tō matangata o ki pēr tō fitu se lau o tangata sili. Sai ai nei tangata uma, o tangata tawanga vale ua sili, e tō fitu se lau, o i lato uma nei e sa saule maa i le maa tā, i le laulu, a i le sese. Wa lato Faitauina fo i tangata o Israelu, e au noma Peniamina, e whase lau afe o tangata e ua whaipelu, o i lato uma nei o le au tau. Ona latou tūlai lea, mo wa e peteli, e fesili atu i le atua. O whai atu i le whanau ngā Israelu. O ai e mua na arua e mo i mātou, e tau ma le whanau ngā Peniamina. Na whetalai mai leo Jehova, e mua atu Utah. Ona tūlai atu leo le whanau ngā Israelu i le taiao, o tola wapi e Feagaiga ma ki pea. Ona o atu leo tangata o Israelu e tau ma Peniamina. Ona pae tau wai leo o tangata o Israelu e tau ma ki pea. Ona o atu ai leo le whanau ngā Peniamina mai ki pea. O latou whasi o tia Israelu i le aso. O tangata e lua fulu afe ma afe lua. O whama losi le nu o tangata o Israelu. O latou to e pae tau le taua i le meana latou pae tau wai i le lua yaso.
Ono wa ele o le whanaunga Israelu. Ma lātou whetangisi ilu mo Yehova. Wo o ile afiafi. Ma lātou whesili ia Yehova o lo whapea. O te toe whalatalata e tau ma le whanaunga peni a mina lo uso. Wa whetalai mai Yehova. Tau te oa e ia te ia. Ona whalatalata leo le whanaunga Israelu le whanaunga peni a mina i le aso e lua. Ona alu atu leo peni a mina mai ki pea e whawheta ia i ante i lantou i le aso lua. Ona toe whasiotia leo le whanaunga Israelu. E se fulu afe ma afe valu. O i lato uma nei na whaipelu. Ona wae leo le whanaunga uma Israelu ma le nu uma. Wa lato o antu i peteli ma lato whetangisi. Ma nonofo ilu mo Yehova. Ma lato ana popongi le aso e oi le afiafi. Wa lato whaia fo i o taulanga mu atoa ma taulanga whaafetai ilu mo Yehova. Ona whesili leo le whanaunga Israelu i a Yehova. A wasa i aile atola au le Feagaiga le atua i o naso. O fine aso le atali o Eliasaro, le atali i o Arona. O ia na tui o na luma i o naso. O lo whaapea i lantou. O te toi alu atu e tau ma le whanaunga peni a mina lo uso. Peso ia. Ua whetalai mai Yehova. O a e ia o tou. A wā antai au, o te tui nātu ai i lantou i lo lima. O na tanu leo aua Israelu e sio ai ki pea. O na wa leo le whanaunga Israelu le whanaunga peni a mina i le aso tolu. Ua pae tau atu le taua ia ki pea. E peo na urua i whaia. O na watu leo le whanaunga peni a mina e whaafeta ia i le nuku. Na tō sina i lantou, na i le a ai. Wa matona la tu teia le nu. Wa manu e peyo isi aso. Pe atoa le tolunga fulo tangata o Israelu i ala tele. E alua e aile tasi pe teli. Au le tasi alua antuai ki pea i le vau. Ona whaiana leo le whanaunga peni a mina. Ua whasia i lantou i o tātou luma e peyo le amatanga. A ua whaiana le whanaunga Israelu. Tātou so sola ia. Ia tō sinai i lantou nei le ai i ala tele. O na tūlai leo tangata umo Israelu i le mea sa iai. O lātou pae tau le taua i pā ala tā mara. Ma aua Israelu sa tanu o feosofi mai i lātou i le mea sa iai le whanua o ki pea. O na wanele e tau ma ki pea o tangata sili mai Israelu umai se furuafe. Ua tele lava le taua. A walantou le ilo o mai le malaia i ante i lantou. Ua whasia peni a mina i Yehova i lumo Israelu. O whao matia peni a mina i le whanaunga Israelu i le aso. O tangata e lua furu o afe ma afe lima ma le toa se lau. O i latou uma ia na whaipelu. O na iloa le whanaunga peni a mina ua whasia i lantou. A ua tu umuli tangata o Israelu i a peni a mina. A wasa lantou whalangolango i au na tanu i talaane o ki pea. O na whata alise leo o au na tanu. Ua wheusofi atu i ki pea. Ua whaasala lau au na tanu. Ma latou whasia le ai uma i le pelu. Sa whaile whailonga i tangata o Israelu ma e na tanu au. Latou te whaamu wae le mutele ma le asu na i le ai. Ua li utuana i tangata o Israelu i le taua. O na amata mai leo peni a mina o na whawhasi. O manunua tangata o Israelu. Pe atoa le toa tolunga fulu o tangata. A wana whapea ane i lantou. E moni lava. O matua whasia i lantou i o tātou luma. E peo le rua i taua. A wa amata o na rua ele mumu o le afi na i le ai. O le asu whaani utu. O na whale watu le itua o peni a mina whauta. Warua i le langi le mua o le la ai uma. Ua toi li liu mai tangata o Israelu. O na whaatu atu vale ina leo tangata o peni a mina. A wawa lantou i loa. Ua o ia i lantou le malaia. O na li liu leo i lantou i lumo tangata o Israelu i le ala i le vau. A ua pipi atu le tuli i ante i lantou. O e sai a ai. Ua lantou whawhasi ante i lantou i o lantou vā. Ua si o mia peni a mina,
ma latou tuli loa ia te i latou, ma soli ia i latou ma le faingofie, e o lava i ki pea i le tue alua e ai le la. Ua fasia peni a mina le se fulu afe o tangata ma afe valu, o i latou nei o tangata totoa uma. Ona liliu le masosola i latou i le vau i le papa o rimoni, wao au i latou i ala tele 5 ngafe o tangata, ua tuli loa ia i latou i ki toma, ma fafasi ei tangata e luafe. O i latou uma o peni a mina na fasia i le lavaso, e lua furu afe ma afe 5, o tangata na faipelu, o i latou nei o tangata totoa uma. A o tangata e to onunga launa liliu i latou, ma sosola i le vau i le papa o rimoni, wa latou no nofo i le papa o rimoni ma sina e faa. Ua toe fo i atu tangata o Israelu i le whanaunga a peni a mina, ma latou fasia i le pelu o tangata i a ai, atoa mamanu, ma mea umana latou maua, o a ai umafoi wa latou wo i ai, wa latou whaamuwina i le afi.